Ẹ kú déédé ìwòyí gbogbo ẹ̀yin ọmọ Yorùbá nílé lóko lẹ́yìn odi. Èmi Adéronkẹ́ ọmọ ọba náà ni o láti orí ìkànnì Òye Yorùbá. Ohun tí a ó máa gbé yẹ̀wò lónìí ni àlọ́ àpamọ̀. Àlọ́ o, àlọ́. Yàrá kótópó, kìkì eegun. Kí ni o? Ẹ jẹ́ n tún sọ lẹ́ẹ̀kan sí i. Yàrá kótópó, kìkì eegun. Kí ni o? Ẹnu ni. Ṣé ẹ rí bí mo ṣe lanu mi? Ẹ rí. A ó rí pé bí mo ṣe lanu mi. A rí ẹnu. A sì rí eyín tó jẹ́ eegun tó tò yíká. Òun náà ni Yorùbá ṣe sọ wípé yàrá kótópó, kìkì eegun. Ẹnu ni o. Àbá wa mọ ibi tá a bá ti gbọ́ lẹ́yìn tòní. Bí wọ́n bá pa àlọ́ náà wípé yàrá kótópó, kìkì eegun, ká lè ti mọ̀ pé ẹnu ni o. Tó, a ó máa fèyí ṣò lọ. Ó dìgbà kan náà, ojú ó máa túnra rí o. Ẹ má gbàgbé kí ẹ darapọ̀ mọ́ wa lórí ìkànnì Òye Yorùbá. Ẹ jẹ́ ká jọ gbé èdè, àṣà àti ìṣe Yorùbá lárugẹ. Ẹ ṣé, a dúpẹ́ o.